Ырӑ кун, тӑвансем, юлташсем! Сире пурсӑра та ӗнтӗ ҫакӑн пек пӗлтерӗшлӗ кунпа саламлатӑп. Николай Полорусов шывӗпе чӑваш халӑхӗн поэчӗ ята чи пӗрремӗш йышӑнаканӗ илекенӗ. Беловкӑсене пӑхап та ҫав тери пултаруллӑ. Вот Николай Ивановичӑн мӗнле халалӗ тен, унӑн хӑварнӑ ҫак литература еткерӗ сире пулӑшса пырать пулмалла. Ялӗ пӗчӗк пулсан та питӗ пултаруллӑ ҫынсем нумай кунта. Ансамбльсем те иккӗ тан, эп йӑнӑшмастӑп пулсан. Вера Кожеманова пирӗн этно-джаз юрӑҫи ҫак ялтан. Тата нумай-нумай паллӑ ҫынсем тухнӑ. Ҫавӑнпа мӗн каласшӑн? Тӑван чӗлхене упрамалли пирки. Кӑҫал эпир Тутарстан Республикинче тӑван чӗлхесен тата халӑхсен пӗрлӗхӗн ҫулталӑкне палӑртатпӑр. Питӗ пӗлтерӗшлӗ ҫул. Сӑнанӑ тӑрӑх, шӑпах тӑван чӗлхене пӗлекен ҫынсем пурнӑҫра чи пысӑк ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ. Вырӑс-и вӑл, тутар-и, мари, француз, нимӗҫ-и, вӑл пӗлтерӗшлӗ мар, ҫапах та хӑйӗн тӑван чӗлхине сума суса ӑна упракан ҫынсем чи пысӑк ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ун пек ҫын вӑл, вӑл хаклама пӗлекен ҫын, вӑл хӑй ӗҫне те хакласа йышӑнать тата пултӑклӑ ҫын пулса илет. Хуть мӗнле ӗҫе тума ларсан та ӑна вӑл лайӑх, ҫӗр, мӗнле каламалла, 100 проценчӗпе тӑвать, вӗҫне ҫитерет. Проблема пур, конечно, пирӗн чӑваш чӗлхипе. Халӗ шкулсенче ачасем чӑваш чӗлхине вӗренесшӗн мар, ку ачасен айӑпӗпе мар вӑл, ашшӗ-амӑшӗсен. Вот тӑван чӗлхене, ун пӗлтерӗшне пӗлменнипе хӑйсем, может, тен, шкулта начартарах вӗреннӗ, ачисене ҫитереймеҫҫӗ. Вот кӑҫал ӗнтӗ кунта Олег Михайлович Тӗрӗс каларӑм та? Тӗрӗс. Вот. Олег Михайлович, кӑҫал вӗсем Тутарстанра кино кунӗсене ирттерчӗҫ. Чӑваш кино. Вот, чӑваш кино кунӗсене. Унта шӑпах пирӗн тӑван чӗлхе ҫинчен кино пурччӗ, «Наследие». Вӗсем районсем тӑрӑх та ҫӳрерӗҫ ҫав киносем. Вот. Ҫав кинона курсан ӑнланатӑн тепӗр хут Вӗреннӗ, пӗлекен, хаклакан ҫынсем пӗлеҫҫӗ паллах, ҫапах та вӑл кино вӑл урӑхларах искусство. Вӑл куҫпа пӑхан. Эс ӑнланатӑн, пирӗн тӑван чӗлхешӗн ҫынсем пурнӑҫӗсене панӑ. Шеллемесӗр ун пуласлӑхӗшӗн. Ҫавӑнпа эп каласшӑн, пирӗн ирӗк ҫук хамӑрӑн чӗлхене вӗренмелли марри. Пирӗн ачасене ӑна вӗрентмелле. Вот. Ҫавӑнпа ӗнтӗ паянхи кун патне таврӑнсан Беловка ҫӑлкуҫӗ чӑнах та питӗ лайӑх онлайн-конкурс иртрӗ. Сувар ӗнтӗ вӑл информаци партнерӗ пулчӗ. Эпир ӑна хамӑрӑн социаллӑ сетьри, Инстаграмри тата ытти социаллӑ сетьсенчи страницӑсенче вырнаҫтартӑмӑр видеосене Телеграм-каналра та. Эпир хамӑр та кӑҫал тӑван чӗлхесен ҫулталӑкӗпе конкурс пуҫарнӑччӗ. Ҫапах та вот ҫав Беловка ҫӑлкуҫӗ маларах пулнипе вот пирӗн Суварӑн конкурсне тин кӑна киле пуҫларӗҫ. Эпир пӗтӗмлетӳсене ӗнтӗ ӑна тӑватпӑр Сентябрь уйӑхӗнче пуль тепӗр вӗренӳ ҫулӗ пуҫламӑшӗ те халь ӗнтӗ кунта ачасен ОГЭ, ЕГЭ пуҫланать, ҫавӑнпа чӑрмантарас килмест, потому что ачасемшӗн, мӗнле калас, питӗ пӗлтерӗшлӗ тапхӑр, вӗсен ӑнӑҫлӑ экзаменсем тытмалла. Беловка ҫӑлкуҫӗсене питӗ нумай сӑвӑсем килӗҫ, каларӑн 37 ӗҫ. Унта ҫӗнтерӳҫӗсене суйласа илме ҫӑмӑл пулмарӗ. Эпир ӗнтӗ шутларӑмӑр та, Пӗрре, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнсен пурне те парнесем, хисеп хучӗсемпе наградӑлаҫҫӗ. Ҫапах та ку конкурса вырӑн йышӑнни те пӗлтерӗшлех мар. Кашни хутшӑнакан вӑл мӗнле хӑйне май ҫӗнтерӳҫӗ. Ҫавӑнпа эпир Сувар хыҫҫӑн например, сертификат участника хатӗрлерӗмӗр. Ӑна конкурса хутшӑннӑ кашни ача, аслӑ ҫын, мӑн ҫын унта пурне те пара пӗр сертификат участника. Вӑл 140 ҫуллӑхӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ мӗнле каламалла, дата, вӑл асӑнмалӑх юлать ҫак япала. Ҫавӑнпа пурне те паратпӑр. Халӗ вара ҫӗнтерӳҫӗсене йыхӑравлама тытӑнатпӑр сцена ҫине. Пӗрремӗш ҫӗнтерӳҫӗ Аксу районӗнчи Кивӗ шкулӗнче вӗренекен Семенов Тимофей виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Хатӗрлекенӗ Левашова Людмила Денисовна. Тимофей сцена ҫине йыхравлатпӑр. Вӑтрах, вӑтрах мӗне пултаруллӑ сӑвӑ каласа патӑн ҫавӑн пек хӑвӑрт чупсан пар-ха. Ҫӗпрел районӗнчи Упи шкулӗнче вӗренекен Ильбикин Ильяна виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Хатӗрлекенӗ Сердцева Людмила Петровна. Вӗсем паян килейнӗ-ши? Вӗсем паян килеймерӗҫ, Сувар редакцине шӑнкӑравларӗҫ. Эпир тепӗр эрнере Ҫӗпрелне каятпӑр, хам илсе вӗсене ҫавӑнтах награждаттӑмӑр. Аксу районӗнчи Ҫӗнӗ Тимушкел шкулӗнче вӗренекен Павлов Алексея иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Хатӗрлекенӗ Павлова Елизавета Владимировна. Аксу районӗнчи Кивӗ Тимушкел шкулӗнче Виҫҫӗмӗш Б класра вӗренекен Ефимов Святослава иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Хатӗрлекенӗ Любовь Татьяна Ивановна. Святослав. Право тарах, право тарах. Право тарах пора. Аксу районӗнчи Кивӗ Тимушкел шкулӗнче иккӗмӗш Б класра вӗренекен Константинова Василисӑна пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Хатӗрлекенӗ Кожеманова Елена Васильевна. Асӑннӑ право Халӗ вара ҫак ҫӗнтерӳҫӗсене хӑйсен сӑввисемпе паллаштарма ыйтатпӑр. Кам кунта пирӗн чи хастарри, кам каласа парать пӗрремӗш? Тилӗ тус. Эп тиле тус, пичче, ҫакна пурте пӗлеҫҫӗ. Хӗле мана йӗрпеле питӗ хытӑ йӗрлеҫҫӗ. Пӑшалпа та переҫҫӗ, капкӑнсем те хураҫҫӗ, йытӑсемпе шыраҫҫӗ, чӗрене хыт ҫураҫҫӗ. Ҫырма-ҫатра хушшинче пӗрмай тарса ҫӳретӗп. Ҫӗрле вӑрттӑн кӗртӗн ҫеҫ яла пырса кӗретӗп. Алтан тусӑн сассине пӗтӗм чунтан юратап. Эпӗ ӑна хӑш чухне ыйхинчен те вӑратап. Тӳрӗ килсен чӑха та капла тарса каятӑп. Ырӑ хаклӑ терӗмпе ҫынсене ӑшӑтап. Ӑнланнӑ, ҫӳлтенсе кӑна. Юлташӑмсем, тусӑмсем, ҫуркунне илемсем, ҫӗр ҫийӗнче ӳсекен йывӑҫ, курӑк, чечексем, ман ҫиеме пӑхӑр-ха! Пурҫӑн чаршав витнӗ пек витрӗм улма йывӑҫне, чечек айне хӑвартӑм чаплӑ шӑпчӑк сӑвӑҫне. Колхозсен садсене ырӑ шӑршӑ тултартӑм. Мӗн пур ачи-пӑчине тутлӑ улма ҫитерӗп. Николай Шелепи. Юр, эпир юрсӑн пит ҫӑмӑл, ҫил вӗрнине тытпӑр, вӗлтӗртетсе ҫаврӑнса сиксе веҫҫӗ ҫӳретпӗр. Ҫил-тӑвӑлтан хӑраса таҫта-таҫта ҫитетпӗр, аҫта ҫитнӗ вӑл тӗре шурӑ чашӑк витетпӗр. Пирӗн ӗмӗр вӑрӑм мар, ӑна лайӑх пӗлетпӗр. Хӗл хӗртсе пуҫласан эпир часах пӗтетпӗр. Николай Иванович Шелепи. Ҫуркунне. Акӑ епле ҫуркунне хӗвел хытӑ пӗҫерет. Вут хунӑ пек шӑратса, сивӗ юра пӗтерет. Кулса тӑнӑ евӗрле, хӗвел пӑхать ҫуталса, тӑрать куҫҫуль юхтарса, сивӗ, ерсӗ ҫурса, кӗпӗрленсе кӗрлесе, сӗлкӗшленсе сӗрӗшсе. Ҫырмасенче пӑр каять, йӑлтӑр-ялтӑр курӑнса. Эх, ҫуркунне, ҫуркунне, савӑнтарать пурне те. Вут хунӑ пек ҫунтарать, вӑл юрне те, пӑрне те. Сӑртсем, тусем, уйсем, колхоз хирӗсем, ҫимӗҫ пус та витӗнсе хатӗрлеҫҫӗ ҫимӗҫсем. Пур ҫӗрте те чӑр-чӑр-чӑр кайӑк сасси илтӗнет. Хура вӑрман ҫеҫен хир пурҫӑн чаршав тӑхӑнать. Маттур, маттур. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса сцена ҫинчен ӑсататпӑр ҫӗнтерӳҫӗсене. Маттурсем! Вӗсем ҫичӗ ҫул, ҫичӗ ҫултан тӑхӑр ҫула ҫитичченхи ӳсӗмри ҫӗнтерӳҫӗсем пулчӗҫ. Тепӗр ӳсӗм 10-11 ҫулти Ачасем, Аксу районӗнчи Кивӗ шкулӗнче вӗренекен Трофимова Анастасийӑна виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Хатӗрлекенӗ Чернова Лидия Николаевна. Ҫӗпрел районӗнчи Упи шкулӗнче вӗренекен Андреева Аринӑна иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Хатӗрлекенӗ Сердцева Людмила Петровна. Ӑна сумаҫсенчен парса Аксу районӗнчи Кивӗ Тимушкел шкулӗнче вӗренекен Пилайкина Янна пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Хатӗрлекенӗ Ефимова Светлана Николаевна. Халӗ ҫӗнтерӳҫӗсенчен сире валли парне, вӗсен конкурса хутшӑннӑ сӑввисем. Ҫуркунне. Акӑ епле ҫуркунне хӗвел хытӑ пӗҫертет, вут хунӑ пек шӑратса сивӗ юрӑ пӗтерет. Кулса тӑнӑ евӗрлӗ хӗвел пӑхать ҫуталса, сивӗ ерсе ҫухӑрса, тӑрать куҫҫуль юхтарса. Кӗпӗрленсе, тӗрлесе, сӗтӗшленсе, шӑранса, йӑлтӑр-йӑлтӑр курӑнса ҫырмасенче пӑр каять. Шӑкӑлтатса калаҫса, шӑнкӑртатса, шавласа, пӗр-пӗрне хӑваласа пыра-пыра капланать. Сӑртсем, тусем, ҫеремсем, уйсем, колхоз хирӗсем симӗс пустав витӗнсе хатӗрлеҫҫӗ ҫимӗҫсем. Пур ҫӗртре те чӑр та чӑр кайӑк сасси илтӗнет. Хура вӑрман ҫеҫен хир пур ҫӗр тумтир тӑхӑнать. Чӑваш чӗлхи, тӑван чӗлхе, анне чӗлхи. Чухӑн мар вӑл, пуян та, чаплӑ та, ҫемҫе те, вутлӑ та, хӑватлӑ та. Ҫӗлен ҫӑварӗнче те пӗтмен, юнлӑ тинӗссенче те путман, вутпа пӗтереймен ӑна тӑшман. Ӑҫта ҫитмен вӑл? Мӗн пулман ӑна? Ҫапах та курать ку ҫутӑ куна. Маттур, Василь. Унтики унтан ҫулхи ачасен ӳсӗмне кӑшт каярах хӑварар-ха. Халь вара аслӑ ӑрури аслисем хушшинчи ӳсӗм аслӑ ӳсӗмри ушкӑнра питӗ хӗрӳ хаклав пычӗ. Пурте вӑйлӑ калаҫҫӗ, пурте эмоцисемпе калаҫҫӗ. Ҫав хатӗрччен те йывӑр пулчӗ хаклама, анчах та виҫӗ вырӑна суйласа илме тиврех пире. Нурлат районӗнчи Киклӗпуҫ ялӗнче пурӑнакан Колесникова Любовь виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Хатӗрлекенӗ Иванова Нина Ивановна. Колесникова Любовӗн хатӗрлекенӗ. Нурлат районӗнчи Киклӗпуҫ ялӗнче пурӑнакан Погодкина Мария Евстафьевнӑна иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Хатӗрлекенӗ тата Иванова Нина Ивановна. Ӳсӗмре вара пӗрремӗш вырӑна Аксу районӗнчи Беловка ялӗнче пурӑнакан Уланов Сергей Васильевич тивӗҫрӗ. Хатӗрлекенӗ Кожеманова Евгения Ивановна. Хамӑр ялсем вӗт вӑйлӑ ҫупаҫҫаллине. Аслисен ушкӑнче аслӑ ӑрури хисеплӗ ҫынсем пулни пире пушшех те тӗлӗнтерчӗ. Кун пек конкурссенче часах ун пек аслӑ ҫынсене тӗл пулма йывӑр. Кучашкина Нина Петровна Нурлат районӗнчи Киклӗпуҫ ялӗнчен 93 ҫулта поэтӑн Шӑнкӑрчӑ ятлӑ сӑввипе, Павлова Ольга Арсентьевна Аксу районӗнчи Ҫӗнӗ Тимушкел ялӗнчен 87 ҫулта Пӑрка Яцевӑпа конкурса хутшӑнчӗҫ. Вӗсене валли эпир уйрӑм ятарлӑ парне хатӗрлерӗмӗр. Конкурсӑн чӑн пысӑк хисепӗ вара ҫак икӗ мӑнакана тивӗҫрӗҫ тесе калас килет. Эсир те килӗшетӗр пулмалла. Вӗсене валли ятарлӑ парнесене хатӗрлекенӗсем илсе хӑпарма ыйтатпӑр. Иванова Нина Ивановна, Павлова Елизавета Владимировна. Халӗ вара ҫак ӳсӗмри ҫӗнтерӳҫӗсене сӑввипе паллаштарма ыйтатпӑр. Тилӗ тус, эп тилӗ тус, пиччее, ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Хӗлле мана йӗрпеле питӗ хытӑ йӗрлеҫҫӗ. Пӑшалпа та переҫҫӗ, капкӑнсем те лартаҫҫӗ. Йытӑпа та йӗрлеҫҫӗ, чӗрене пит ҫураҫҫӗ. Ҫырма шатра хушшинче пӗрмай тарса ҫӳретӗп. Ҫӗрле вӑрттӑн-кӗрттӗн ҫеҫ яла пырса кӗретӗп. Автан тусӑн сассине пӗтӗм чунтан юратап. Эпӗ ӑна хӑш чухне ыйхинчен те вӑратап. Тӳре килсен чӑхха та кӑплаттарса каятӑп. Ырӑ хаклӑ пирӗнпе ҫынсене те ӑшӑтап. Ман кӑсӑк ытла вӑрӑм, эп юлашкине кӑна калам-ха. Николай Иванович Полорусов шӳлепе ҫырнӑ сӑвӑ ҫул курки вӗҫӗ. Мана тӑпра айне хунӑ чухне куҫҫуль ан юхтарӑр хуйхӑрса, савӑнса, калаҫса, юрла-юрла, ҫӗрпе витсе хурӑр юп курса. Ку вара вӑл Николай Иванович Полорусов шӳлепи Сывпуллашу сӑвви ҫул курки поэмӑн пӗчӗккӗ пайӗ пулчӗ. Халӗ вара вуникӗ-вунтӑватӑ ҫулти ачасем. Пӑва районӗнчи Чӑваш Киштек шкулӗнче вӗренекен Салмина Дианӑна виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Хатӗрлекенӗ Бахтинова Ольга Михайловна. Аксу районӗнчи Савгачево шкулӗнче вӗренекен Николаева Евгеньевна иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Хатӗрлекенӗ Романова Татьяна Петровна. Аксу районӗнчи Кивӗ Тимушкел шкулӗнче ҫиччӗмӗш класра вӗренекен Гульбов Дмитрия пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламлатпӑр. Сцена ҫине пама ыйтатпӑр. Хӗр упраҫҫине малтан сӑмах парас пулать, наверное. Ага. Ҫуркунне, акӑ епле ҫуркунне, хӗвел хытӑ пӗҫерет, Вут хунӑ пек шӑратса сивӗ юра пӗтерет. Кулса тӑнӑ евӗрлӗ хӗвел пӑхать ҫуталса, тӑрать куҫҫуль юхтарса, сивӗ, йӗрсе, ҫухӑрса. Кӗпӗрленсе, кӗрлесе, сӗркӗшленсе сӗрӗшсе, ҫырмасенче пӑр каять йӑлтӑр-ялтӑр курӑнса. Эх, ҫуркунне, ҫуркунне, савӑнтарать пурне те, вут хунӑ пек ҫунтарать вӑл юрне те, пӑрне те. Сӑртсем, тусем, ҫӗрӗмсем, уйсем, колхоз хирӗсем, симӗс пуста витӗнсе хатӗрлеҫҫӗ ҫимӗҫсем. Пур ҫӗртре те чӑр-чӑр-чӑр кайӑк сасси илтӗнет. Хура вӑрман ҫеҫен хир пурҫӑн чаршав тӑхӑнать. Николай Иванович Селеби Ваҫанка поэма сыпӑкӗ. Кив Тимушкел ялӗнче пӗр Ваҫанка пуян пур. Кирек ӑҫта пырсан та ун умӗнче пурте пур. Шӑрттанӗ те, ҫӑвӗ те ун нихҫан та татӑлмасть. Ҫавӑнпа та Ваҫанка пит хӑвӑртах ватӑлмасть. Нумайӑшӗ ун патне эрех чиксе пыраҫҫӗ, пӳртне пырса кӗрсенех сӗтел ҫине хураҫҫӗ. Таҫти-таҫти ыр ҫынсем ӑна пӗлсе тӑраҫҫӗ, пӗтӗм чистай уйӑспех пуян ятне сараҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ҫурт тулли, ик анкарти тыр-пулли, ӑҫта ҫӳресессӗн те пулас ҫук вӑл ҫын кулли. Ун акнӑ та, вырнӑ та, пуҫтарнӑ та, ҫапнӑ та. Тавра ялта пур ҫынтан вӑл пуян та, чаплӑ та. Тем чул укҫи банкӑра ӳссе выртать хӑй тӗллӗн. Тума пулнӑ тӑвӑпӑр. Шурӑмпуҫӗ ҫуталчӗ, тӑрӑр часрах, ачасем! Ҫавӑр витӗр пуҫра капӑр-капӑр хуманӑр. Тӑрӑр, тӑрӑр хӑвӑртрах, уҫӑр часрах ыйхӑра. Турткаланса выртар мар вырӑн ҫинче ӑшӑра. Пурте харӑс шикленсе, хӑвӑрт сиксе тӑрӑр та, ҫитсе ӳкӗр ҫиҫӗм пек, шӳтлеме те пурсӑр та. Харӑс, хар шикленсе, кӗрӗс-кӗрӗс сикӗпӗр. Ҫитес тенӗ вырӑна ҫитме пулнӑ ҫитӗпӗр. Хӑшӗ ҫӳлтен вӗҫӗпӗр, хӑшӗ шывпа ишӗпӗр, пӗлӗт ӳснӗ евӗрлӗ сехечепе ӳсӗпӗр. Тума пулнӑ тӑвӑпӑр, илме пулнӑ илӗпӗр. Пур ҫӗр ҫинчи халӑха пӗрлештерме пӗлӗпӗр. Йӗркелӳҫӗсен ятӗнчен пӗр-ик сӑмах каласа хӑварас килет. Ҫак конкурса хутшӑнакансене, вӗсене хатӗрлекенсене, Сувар хаҫат редакцине пысӑкран та пысӑкран тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем ҫак конкурса хутшӑнса, ҫак пирӗн паянхи уява килсе Сувар хаҫатсен хӑйсен хаҫачӗ урлӑ пӗтӗм информацине халӑх патне ҫитерсе тӑнӑшӑн пуҫма тайма пуҫ сире пурне те. Хам Сувар хаҫата ҫырӑнман, паянах ҫырӑнма йыхӑравлатӑп. Ҫырӑнтару кампанийӗ вӑл июнӗн 22-мӗшчен пырать. Хӑш чухне тӑсаҫҫӗ те ӑна. Ҫавӑнпа та хаҫат вӑл, мӗнле каламалла, кашни хӑйне хисеплекен бизнесмен сӗтелӗ ҫинче коммерсант хаҫат выртмалла теҫҫӗ. Кашни хӑйне хисеплекен чӑвашӑн сӗтелӗ ҫинче вара Сувар хаҫат пулмалла. Вӑл паян пирӗн информаци хатӗрӗ кӑна мар, вӑл Тутарстанри чӑвашсен сӑнӗ пичӗ те хӑйне евӗр бренчӗ. Вот, ҫавӑнпа сире йыхравлатӑп, хаҫата ҫырӑнӑр. Халӗ информаци таҫтан та илме пулать. Телефонран уҫатпӑр та пӗтӗм хыпара пӗлетпӗр. Ҫапах та унта пирӗнре Тутарстан, эпир Тутарстан тӑрӑхӗнчи кӑна мар, Ульяновск, Пушкӑртстан Республики, Чӑваш Енри хамӑрӑн йӑхташсем ҫинчен пӗтӗмпех ҫырса тӑратпӑр. Эпир ман шутпа, пирӗн чӑвашсем ӑҫта пурӑнсан та пирӗн хушӑра чикӗсем ҫук. Вот ӑҫта пурӑнат, пурте вӗсем пирӗн. Хамӑрӑн ҫынсем, чӑвашсем. Ҫавӑнпа та пурне те ыйтатӑп, ҫырӑнӑр, ачӑрсене те вулаттарӑр. Тавтапуҫ сире. Кӑна эпир сирӗнпе тума пулнӑ тӑвӑпӑр сӑвва итлерӗмӗр. Питӗ хумхануллӑ, хавхалануллӑ сӑвӑ парнеленӗ пире ентешӗмӗр. Шелепи ҫак сӑвӑра чӑваш халӑхӗн шухӑш-ӗмӗтне, вӑй-хӑватне, пултарулӑхне, малашлӑхне ҫырса кӑтартнӑ. Сӑввӑн юлашки йӗркисем паянхи кун пушшех те пӗлтерӗшлӗ янраҫҫӗ. Шелепи чӑваш халӑхӗ ытти халӑхсен хушшинче ҫухалса каймасса, пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвасса, палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫласса чунтанах шаннӑ. Сӑввисенче поэт тӑван халӑхне юратни, хӑй чӑваш пулнипе мӑнаҫланни палӑрать. Пире те тӑван чӗлхене, тӑван халӑха, тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентет. Ача-пӑча сӑввисемсӗр пуҫне Николай Иванович аслисем валли те ҫырнӑ. Хайлавсем сахал мар. Раҫҫей, Ҫӗлен, Ҫарӑмсанпа Хӑнтӑрҫӑ, Ваҫанка сӑввине те итлерӗмӗр тата ыттисем те. Вӗсенчен пӗри вара Кивӳсел Акатуйӗ. Халӗ сире Беловка ял хастарӗсем хатӗрленӗ Кивӳсел Акатуйӗ инсценировкине курма сӗнетпӗр.